i angle škola tani te čhavorese. Zdravo, tu isi tu jekh čhavoro kova šaj te počini te džal ki angli škola. Ki angli škola to čhavo ka razvini pe, ka sikljol, hem ka čhiljel pse. Baš šukar. Ko akava video ka rese e Amire hem ka dikhe so ov ćerela ko jekh obično dive ki angli škola. Ked o Amiri hine le 1 berš, olese roditeljija dobije jekh lil andi angli škola, koja on birije angleder. Ko lil pisija keda ka počini, hem sar ka ovel uduri ko početko. Najangleder, o Amiri hem olese roditeljija pendžarđe vaspitačicen, hem avere čhavoren. But tano šukar keda tu sar roditelj hijan othe ko početko, sose tu hijan te čhavoresi najbari sigurnost. Akana o Amiri pherđa 4 berš, hem alo vakti te pođini ki angli škola. I angli školaki vaspitačica i Vera dočekujini e Amire, te šaj te dobini jekh sigurno hem šukar start. But tano važno personali te resen te čhavoren sabaljeja, te dikhen so o čhavoro alo. O Amiri tano uravdo ko šeja kola pasujnena e vremeja avrijal, te šaj te bešel avri hari pobuter. Ama oleso dad čhivela hari ekstra šeja ki Amiresi polica, te sapandilo ja te meljarđa pe. Ki angli škola ćerena buti džuvlja hem murša kola tane školuime te ćeren buti e čhavorencar. On ovena mukaeti i angli škola te ovel jekh sigurno, zabavno than, kuri but sikljola pe. Hem ki nastava te lel pe ko obzir so e čhavore interesini hem i zanimini. Odova pisini ko školako plani kova sa o anglo škole valjani te ićeren. Ki angli škola o čhavore tane but avri. Podjekhvar ikljona ando boro te džan ko avera sigurna thana. Avdive o Amiri hem olese amala arakhle o than kuri o ćirja bešena. But tano interesantno odova. O Lars vaćeri ando ćirja hem sar olengo ćher dičhola andral. Ked irinena napalal, valjani te thoven pe o vasta hem te han maro. O Amiri tano alergično ko thud, ama ov dobini habe kova šaj te hal. Te to čhavo na tromal te hal sa. Vaćer odolestar ki angli škola. Akana alo vakti te dajini pe. O najtikne čhavore sovena, a o pobare čhavore pohari čhaljena pse diso avera. Podjekhvar dži ko na borsaljola. Tegani o personali vičini e roditeljen kola avena palo čhavo. Te to čhavoro uštela na bormo, valjani te kontaktirine i angli škola sabaljeja, hem te vaćere so to čhavoro na avela. Palo pladne o Amiri čhiljela pse pe amaljencar. Čhiljena pse panjea, crtinena hem gradinena. Ađahar razvinena pi klji kreativnost hem pi čhib, kova šaj te ovel hem švedski hem dajaki čhib. I švedsko angli škola ićeri o demokratska principija. Odova značini so sa o čhavore razvinena pe sposobnostija hem interesija ko jekh uslovija, hem ko jekh šajipa. O Amiri isi le šajipe te razvini pe hem socijalno. Ađahar so ka čhiljol pse hem e čhajencar hem e čhavencar. Najhari jekhvar ko berš, o roditelja ka vičinen pe ko privatno roditeljski. Tegani šaj te šune sar džala e čhavorese, hem sar ćerela pe buti ki angli škola. I angli škola šaj te obezbedini tumače te valjani. E Amirese roditelja resena e Vera. On pučena, a i Vera mothovi. Podjekhvar i angli škola organizujini sa o roditelje te džeden pe, sar ko primer, ko jekh prolećno družibe, ja ko jekh roditeljsko sastanko. Zdravo, sar dželo avdive? Sa hine but šukar. Sabale hijam le ko veš, a akana palo pladne, o Amiri hem e Ida ćerđe jekh ćirjengo ćher ando kockice. Daje, odova ćher pelo tele, kobor zurale šundilo, bang! Hem džane, haljam čufte. Uvek šaj te puče diso džikas ando personali, ked leja ja ked ačhaveja e čhavore. On ka vaćeren će sa so hine odova dive. De te čhavorese jekh šukar start ko leso dživdipaso sikljovibe. Šukar alen ki angli škola. Čitin pobuter ko Utbildningsguiden.